Президент Республики Южная Осетия Анатолий Бибилов пожелал всем, кто взывал о благополучии, быть услышанными святым Уастырджи, так же, как он некогда услышал и благосклонно ответил на мольбу Хетага. Хетаджы Уастырджимӕ кувӕм, дунейы адӕм сӕвынч, цыдӕриддӕр адӕм сӕвынч, уыдонӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Цыдӕриддӕр адӕм искӕстӕн сӕ бон ници, ӕндӕр мӕ ӕндӕр ӕххуссӕгты тыххӕй, уыдон дӕр фӕзӕхсой Хетӕджы Уастырджийӕ фӕзӕхсой Ирыстоны ппӕт зӕдтӕй-зуӕрттӕй, хӕсамонд дунескӕнӕг. За мирное и счастливое будущее Осетии молитву вознес и временно исполняющий обязанности главы Северной Осетии Алании Сергей Меняйло. Ирон адӕм Уастырджимӕ кувынц, сӕхи фӕдзӕхсынц. Мӕн мах дӕр нӕхи Ирыстон фӕдзӕхсӕм. Куывдтӕ Хуыцау фехъусӕд. Мӕ алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзийыл дзӕбӕхӕй куы нӕ мбӕлӕм, Ирыстон дзӕбӕх куыд уа, цӕуон Афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ бирӕ уӕнт йе ппӕтӕн дӕр. Говорят, молитвы, произнесенные в священной роще, имеют особую силу. Паломники приходят сюда с традиционными тремя пирогами и возносят молитву к Всевышнему с надеждами на лучшее. Уӕдӕ Хетӕджы дзуар табу дын уӕд! Нӕ фыдӕлтӕ дӕ бынты дыууӕрдӕм кодтой, кӕддӕриддӕр дӕм куывтой. Мӕ афтӕ куывтой. Хетӕгӕн йӕ тыхсты рӕстӕджы цы зӕд баххуыс кодта, цы дуаг баххуыс кодта, уый абоны бон мӕн ацы тыхст рӕстӕджы махӕн дӕр ххуысгӕнӕг куыд уа, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Бирӕ адӕм ӕрбацыдис, бирӕ адӕм дзы хорздзинӕдтӕ куры, чи йӕ рынчынӕн, чи йӕ бӕлццонӕн, кӕмӕн йӕ бинонты цард нӕ цӕуы. Мӕ уыдонӕй йӕ зӕрды хорздзинад кӕмӕн цыдӕриддӕр йодон рӕсугъдӕй йӕ къухы куыд бафтой, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд. День Святого Хетага – особо почитаемый у осетин праздник. Как когда-то великий бог выручил Хетага, пусть также защищает он и вас. Одно из наиболее часто звучащих в Осетии добрых пожеланий. Батрас Хуриев, Анжела Кукоева, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня.